Хӑвӑртлӑх, тимлӗх, вӑй. Ҫак виҫе хӑват Чӑваш Ене ҫитнӗ спортсменсене кирлӗ пулать. Тӗп хуламӑрта наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем пуҫланчӗҫ. 25 ҫӗршывран килнӗ ӑмӑртакансем 5 кун ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн тупӑшӗҫ. Паян спортсменсем пӗрремӗш хут кавир ҫине тухрӗҫ. Чунра хавхалану та, хумхану та пуррине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. 25 ҫӗршывран чи пултаруллисем ҫитнӗ. Пурӗ пӗрле 2 пине яхӑн хутшӑнакан тата тӳре-шара. Хапсакай, кӗрешӳ, корэш, киокушин. Кашни спорт тӗсӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ тата йӗрки. Тӗслӗхрен, айкидора тупӑшакансем ятарлӑ тумпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӑмӑрту хыҫҫӑн ятарлӑ хускану тӑваҫҫӗ. Олег Владимирович. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем тӗп хуламӑрти Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртеҫҫӗ. Вӗсем тумхахсӑр иртсе кайччӑр тесе 80 волонтер тӑрӑшать. Унти ӑмӑртӑва ытти ҫӗршыв ҫыннисем те видеокурав урлӑ сӑнама пултараҫҫӗ. Ӑна кашни кун наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисен сайтӗнче кӑтартаҫҫӗ. Ӑна уҫнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфира кӑларчӗ.